West Karbi Anglong District angkang arlo Dongkamukam pen Hamren Krongput atovar Assam Mala Scheme pen tovar selam bom. Bonta tovar kaselam amen pen rong arat atum aphan pachinine pin pen arlong kepanghang kaparuhum ajok rong arat atum kesung kachetong nang abirta nangle. Rong arat atum aphan pachinine pin pen arlong kepanghang ajok rong arat atum kesung kachetong nang. Arlong kepanghang pen rong arat atum ahem aphelang kaheno nang ta do. Jirlo pupe, phirlo pupe arlong kepanghang ajok lo kecharli atum kesung chetong nang. Ahut pen kejo pangthangsi machine arpi kepado ajok mek jangso jo an. Neli ke rong asar, setame neliphan ta bom pangbop pen arlong kepanghangji pu alam nangpachinine. কিন্তু ব্লাষ্টিংটো মাৰি থাকে। বজাৰ দিন হওক, প্ৰতিদিন হ'লে মাৰে সিহঁতে। ব্লাষ্টিং মাৰি থাকে? অ, মাৰি থাকে। ৰাতিও মাৰে নেকি? অ, কেতিয়াবা ৰাতিও মাৰে। মানে ব্লাষ্টিংটো দিনে ৰাতি মাৰি থাকে নেকি? অ, মাৰি থাকে। সিহঁতে গধূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি 12 বাজি হওক, 4 বাজি হওক, হিচাপ নাই সিহঁতে। আৰু প্ৰায় মানুহবিলাক কয়, একো ছিগনেল টিগনেল নিদিয়ে বুলি কয়। আৰু ঘৰ চৰ কিবা পাথৰ চাথৰ মাৰি বৰ্তমান ইয়াতো নাই, বৰ্তমান ইয়াতো লগা নাই, কাৰণ গাঁৱৰ পৰা অলপ দূৰ আছে, গতিকে অহা যোৱা ভয় আছে। কাৰণ বাই চান্স যদি কোনো নোসোধা নোপোচাকৈ যদি মাৰি দিয়ে, ফুটি যায়, পাথৰ বস্তুটো এনেই নহয়। ব্লাষ্টিং কৰিব বুলি কিবা ইনফৰমেশ্যন নিদিয়ে নেকি? নিদিয়ে, আমিতো ইনফৰমেশ্যন পোৱা নাই আজিলৈ। Irui pen arnisi ahithi kecho arni anta pusi arlong kepanghang aret pusi rong arat atum pen nangpachini. ল'ৰা ছোৱালীহঁত স্কুল পঢ়া অসুবিধা হয়। এতিয়া আমি ক'বতো লাগে, একদম ৰাতিলৈকে একদম মানে পাথৰটো ভাঙাই দি আছে, আৱাজ ডাঙৰ, স্কুল পঢ়া অসুবিধা হয় তাৰমানে। এইটোকে গোটেই ৰাতি? গোটেই ৰাতি। দিনত কাম কৰে নে নকৰে? দিনত কৰে। এইটো যোনবিলাক বোম পৰা ফুটাই দিয়ে যে, অ। এইটো মানুহ ঘৰ টিং চিংলৈকে আহি যায় নেকি? অ, সেইটো আগৰটো এই মুলকবংটো আহি যায় বোলে, ঘৰ বহুত ভাঙাই দিছে, ঘৰত পাথৰ পৰি আছে বোলে। অ, মানে বোম পৰা ফুটালে মানুহ ঘৰত পৰি অ, যায়? পৰি যায়। মানুহ গাত লগে পৰি যায় নহ'লেতো ন? অ, পৰি যাব। Arlong kepanghang apor ahut Forest Department pen chokomar atum inut ta ave lapen theklongle pusi rong arat atum pen nangkepachinidun. Rong arat atum pen nangkepachinidun alam aputhak pherangke atum pen Dongkamukam Range Office along Range Officer aphan karjudamji aphan Range Office along paledam. Bonta pherangke atum phongni kahumridam ahut anta Ranger aphan chetongdam longlo.